Jadi, ambo sampaian, bapak-bapak, ibu-ibu, jan kito pasokan diri naiak haji kalau untuak bautang. Kenapa? Karena haji itu man istata'a ilaihi, sampai mati ndak mampu awak pai haji, ya kan? Itu ndak badoso awak tu. Ndak badoso. Ndak badoso kito tu. Nah. Jadi, kalau dapek pitih, nan lah gaek-gaek ko, pai se umrah. Nan kayo-kayo jan ditunggu jo haji reguler. Iya kan? Pai jo haji produk. Kekayaan miliar. Ya haji jo tunggu jo haji reguler. Atu sampilik kariang awak namonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak nagari Padang Laweh, sasimpang jalan ka Malalo, tataplah kito taat baramal saleh, mudah-mudahan di akhirat nanti masuak sarugo. Amin. Lai ingin masuak sarugo? Bara urang? Seluruhnya, Bapak Bupati, Buya Hamidi, anggota DPRD, Ketua KAN, BPRN, Wali Nagari, Bapak Camat, dan seluruh masyarakat Batipuah Selatan yang datang dari Sumpur, datang dari Batu Taba, ka siko sajo ambo doakan mudah-mudahan mandapek pahalo sabanyak putaran roda oto. Amin. Pertama, tentu kita bersyukur kepada Allah dengan memuji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya. Karena Allah itulah yang berhak dipuji. Jadi, ananda Bapak Wakil Bupati, kalau ado masyarakat maupek nanti, ya kan, ka awak tu biaso sajonyo. Nan dipuji tu hanyo, sadang kami ustad ko, ya kan, lai nyo upek jo dek urang. Ha, lah agamo nan disampaian, kaji tu ka itu sajo, ndak ado tambahnyo doh. Ha, ini Bapak. Kalau ado nabi baru tu, ya ado lo kaji baru kan. Ha, kitab itu jo nan dibahas. Tu ndak ado kaji baru doh. Ya kan? Ah, cuma sajo, mudah-mudahan kaum muslimin, kaji nan kito danga, kito amalkan. Setelah itu, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan kito hormati Bapak Wakil Bupati Kabupaten Tanah Datar, Luak Nan Tuo. Luak Nan Tuo ko lambangnyo kuciang. Jan ado nan tak tahu tu. Percuma sajo jadi urang Tanah Datar kalau ndak tahu. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pingaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Atu mangkonyo piliah dek Golkar lambang kuniang tu. 32 tahun dahulu ndak takalahan. Sudah 32 tahun nyo kalahan dek PAN. Sahinggo anak muda umua 34 tahun di Padang Panjang taangkek jadi ketua DPRD. Ah, itulah beliau Adinda Buya Hamidi. Nah, jadi nampaknyo sadonyo bergiliran. Jadi biaso se kalah jo manang. Ha, kadang-kadang urang kalah ko kan mangadu lo lah, Pak. Ah, nan ka dikaduan tu. Tarimo se lah kalah, 5 tahun nan ka tibo bangkik lo baliak. Iya kan? Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Iyo. Ah, nan iyo. Iyo, co itu. Ndak bisa sakali ulang se awak manang tu. Iya kan? Para jamaah, Bapak Ibu, sesudah tu yang kita hormati, Bapak Anggota DPRD, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Ketua KAN, seluruh tokoh-tokoh masyarakat. Tadi malam jolongnyo ambo di-WA dek Buya Midi. Ambo ndak tahu. Mungkin dek ndak bajawek jo WA, konyo telepon lai. "Da, besok Uda mangaji di kampuang ambo yo. Tibo di Padang Panjang makan katan goreng awak dulu," nan keceknyo. Ya kan? Ambo salamo puaso ko, buang aia ambo lah kareh ni makan jo katan goreng. Ini bapak-bapak. Tu ndak sasuai tu. Kato ambo ka baliau, "Kami lalu ka Solok." Alhamdulillah. Kalimo manih sia nan mambawo ko, ambo doa masuak sarugo. Ko lancar buang aia dinyo ko. Dan suaro tapaliaro. Yang kita hormati seluruh datuak pangulu, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Bawah rampak buahnyo ranum, makanan anak sanagari. Mudah-mudahan Angku Datuak, pucuk adat, pagawai sarak, pagawai adat diberi kesehatan oleh Allah. Dan dapat juga kita melindungi anak kamanakan. Kalau ambo ndak salah, kok salah sapo yo? Anak dibimbiang jo pancarian, kamanakan didukuang jo pusako. Ya kan? Iyo tu. Atu ko nyo dijua jo tanah. Lai tadanga dek Angku Datuak tu. Kalau Angku Datuak panjua tanah tu ndak inyiak mamak namonyo lai, inyiak ngangak. Ya kan? Mudah-mudahan Angku Datuak sadonyo mamikian anak jo pancarian, mambimbiang kamanakan jo pusako. Ambo doa umua panjang. Amin. Buya Syekh Sulaiman Arrasuli, pimpinan Tarbiyah Islamiyah Canduang, daulu samo sakolah jo Inyiak Jaho. Ya kan? Syekh Muhammad Jamil Jaho. Kawan baliau nan katigo, Syekh Ibrahim Musa. Baguru jo Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Ha, guru urang Minang jo baliau cari guru di Makkah tu. Ha, orang-orang ini, Pak, pulang kampung itu membikin pesantren. Itu ulama-ulama dulu tu. Ya kan? Syekh Muhammad Jamil Jaho, ada Tarbiyah Jaho. Syekh Sulaiman Arrasuli Inyiak Canduang, ado Tarbiyah Islamiyah Canduang. Syekh Ibrahim Musa, ado Sumatera Tawalib Parabek. Ambo nyo tanyo dek urang, "Ustaz, Buya gapuak na kini?" Ambo jawek sajo pantun. "Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak." Ha. Iko kaji ndak dapek, awak kuruih lo. Duo kali rugi awak. Iya kan? Kemudian yang kami hormati, Ibu-ibu Aisyah dari cabang Muhammadiyah Batipuah Selatan, atau wabil khususnya Padang Laweh Malalo, yang meramaikan acara, yang memprakarsai acara, sehingga pada siang hari ini terlaksanalah acara dapat maundang Ustadz Viral. Iyo tu. Kecek ibu murah maundang Ustadz Viral ko kini. Malalui manajer lai. Ndak bisa lansuang sakenyo tu. Iya kan? Jan lalok ndak? Nan biaso di YouTube mandanga, ndak bisa batanyo ka inyo tu doh. Ustadz nan dalam YouTube tu lai bisa ditanyo? Ndak, kini datangnyo. Kalau lalok lo awak mandanga kaji tu ndak bataratik awak tu. Jan lalok ndak? Ambo ngecek co itu ndak baa doh, Pak. Ambo lah gaek. Umua lah 73 tahun. Kalau ado ibu-ibu nan sagaek ambo ko suami, maningganyo, jan ditangihi jo. Doaan se lai. Urang lah patuik mati jo tu. Ya kan? Lah gaek. Ya kan? Ha. Jadi baco se doa lai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ibu-ibu BKMT, ibu-ibu MTI, ibu-ibu Aisyah, kesemuanya itu di Minang disabuik bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka surugo. Besar ndak harapan kami? Jadi, seharusnya ibu-ibu yang menjadi istri kami itu harus ka unduang-unduang kami ka surugo. Sehingganya carilah tiket oleh ibu-ibu ke surga. Pertama apa? Jangan tinggalkan salat, perhatikan anak yatim, kemudian hormat kepada suami. Lai tadanga dek ibu tu? Jan payah mangecek sajo den. Ya kan? Ha. Ini. Kapa kata Nabi? Muhammadiyah iko kalabihannyo, Pak. Ah, se ado dinyo. Musajik di ateh, toko di bawah. Jalan ndak ekonomi? Tamasuak musajik awak nan di Padang Panjang. Itu musajik Takwa di Padang. Ya kan? Ah, kemudian dari TK ada sampai perguruan tinggi. Itu kalabihan Muhammadiyah, kerja nyata. Ya kan? Ah, tetaplah kita bina itu. Ya kan? Kita ndak, jangan mengkaji juga masalah ibadah, perselisihan kaum-kaum Tarbiyah jo Muhammadiyah. Ndak itu dikaji lai. Bagaimana kita maju Islam ini, anak-anak kita inilah nan ka manarimo estafet dari awak. Karano kami nan lah 73 ko, usia lah rapuah ko, Pak. Ustaz lah patuik jo mati tu, alah. Tapi baa mangko alun, urang banyak mandoaan ambo. Iyo bana, Pak. Mangaji ambo ka Selayang Baru, ka Malaysia tu, Pak, labiah 3.000 jamaah maaminkan doa. Ah, kecek pangurus, "Panjang jo lah umua Ustaz ko, ya Allah, talakik jo nyo ka Malaysia baliak." Amin, kecek urang banyak tu. Ribuan jamaah. Kok ado nan ka manyumpah, nan berang ka ambo, ciek-ciek ko nyo dalam ati lo tu. Ya kan? Nan ka mati jo lo Ustaz ko capek, cek. Aden sananyo singguang dalam kaji, cek. Ha. Tapi ambo yakin ndak ado nan model itu tu kan? Ado ndak urang malalo nan manyumpahi ambo? Ndak ado. Alhamdulillah. Bu, lai ndak layuah basimpuah? Ndak, layuah tahan se sabanta. Nan ma nan layuah bana buliah maunjua. Apo doso adonyo maunjua, Bu? Buliah. Jadi, mudah-mudahan kaum muslimin semua kita selalu sehat walafiat. Ya, bundo kanduang alun salasai tadi lai. Ado jo bundo kanduang ko lai nan karajonyo kapalo julo-julo. Iya kan, naiak lapau, turun lapau, naiak rumah, turun rumah. Nan iko ko manuruik ambo, tingga lah lai. Sabab julo-julo mambuek utang. Ado awak 25 urang julo-julo. Awak nomor satu manarimo. 24 urang tu tampek awak barutang mah. Iyo apo ndak? Ha, jadi kalau amuah ibu-ibu Aisyiyah dan seluruh kito nan datang ingin manabuang, awak se manabuang di rumah, samiang-samiang ameh. Ya kan? Samiang-samiang tu ketek tu nyo. Ha, dapek pitih, dibali ameh samiang, kumpuan. Julo-julo mambuek utang. Kenapa? Kalau kita berutang 24 kawan nan ka dibayia utang, bara tu lamonyo? 2 tahun 2 bulan, kan? Kok nyampang maningga, awak terkait utang, anak ndak amuah lah doh. Anak ko ndak terdidik jo agamo. Ambo ndak ka mambayia utang amak ambo tu doh. Iya kan? Ah, jadi untuk itu, kalau dapek, tinggalah julo-julo ko. Kalau mambali oto, bali se ko oto bekas. Jan oto baru, kabanyakan oto baru ko kredit, Pak. Ah, sampik jalannyo. Iya kan, nyo utang sadonyo. Hanyo pindahan dek urang ka haji kredit, macet lo haji ko. Iyo ndak? Jadi, ambo sampaian, bapak-bapak, ibu-ibu, jan kito pasokan diri naiak haji kalau untuak bautang. Kenapa? Karena haji itu manistata'a ilaihi, sampai mati ndak mampu awak pai haji, ya kan? Itu ndak badoso awak tu. Ndak badoso. Ndak badoso kito tu. Ha. Jadi, kalau dapek pitih, nan lah gaek-gaek ko, pai se umrah. Nan kayo-kayo jan ditunggu jo haji reguler. Ya kan? Pai jo haji peroda. Kekayaan miliar. Ya haji jo tunggu jo haji reguler. Atu sampilik kariang awak namonyo. Pitih bamiliar, ditunggu jo haji reguler. Pai se jo haji peroda. Ha, ini kaum muslimin, ya kan? Jadi begitu beribadah itu, sesuai dengan kemampuan kita. Jadi supayo awak jan terlibat utang, ya kan? Kalau taragak baoto sarupo ambo, bali se oto bekas. Ambo sajak 2008, Pak, pensiun. 2 tahun sabalum pensiun, ambo bali oto. Ambo bali Kijang 97. Ya kan? Nah, kontan, tapi nyo ndak baru. Tapi ndak ado ditanyo urang, "Kok lai ado oto baru tu, Ustaz?" Ndak pernah ditanyo urang. Ndak pernah. Ah, kemudian ndak rusak-rusak oto tu doh, Pak. Nan batuka hanyo ban jo aki. Iya kan? Para jamaah yang terhormat, anak ambo, cucu ambo, sekolah ka Diniyah Pasie. Nyo bao oto ko di minantu. Yah, gadang na minyaknyo, yah. Sabananyo minyak nan lah maha. Kutiko minyak murah, ndak sagadang tu biaya doh. Ambo tuka lo jo oto bekas Avanza 2011. Itu oto ambo kini. Ya kan? Ah, manambah saketek. Tajua oto nan lamo tu lah 14 tahun dipakai, 62 juta. Maha kecek urang tu tajua. Ya kan? Ambo bali Avanza tahun 2011 tu, 105 juta. Nah, manambah saketek. Pitih dapek mangaji ko kali ado mah. Ini bapak-bapak. Ya kan? A bara minyaknyo kini nyo, samo jo oto-oto baru tu. Nyo CC-nyo 1300. Ndak ado pernah terlibat utang. Ah, ini bapak-bapak. Utang ko babayo, Pak. Ah, kecek Nabi, "Iyyakum waddain, jauhkan diri kamu dari utang." Kenapa? "Fa innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Barutang tu susah lalok malam, malu siang ari jo urang nan mampiutang awak. Ibu-ibu cubolah bautang di lapau lado, bautang bawang, bautang lobak, bautang dasun, bautang bawang merah, bautang. Ndak dibabiayie, lai lanteh angam dakek sinan. Lalu urang tu di muko awak, batuaknyo awak takajuik mah. Takecekan dek awak nyo ka mamintak, itu utang. Tapi kalau awak ndak barutang, lampah awak, langkah awak lapeh se, Pak. Utak awak ndak samak, dado bajalan, ndak ado manaku-naku. Karano ndak ado awak terlibat utang jo urang. Iya kan? Ah, itulah Rasulullah berpesan. Pesan Rasulullah itu, Pak, benar. Tapi disalahi dek urang. Iya kan? Disalahi dek urang. Yang berbahaya sekali, hutang bunga, talambek mautang, babungo lo liak. Iya kan? Nah, kita jauhkanlah diri dari utang itu. Mudah-mudahan Allah mencarikan cara lain. Semoga kita bersih, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, baik secara ekonomi, baik secara agama, baik silaturahim. Kalau awak bautang ka urang, ndak dibayia-bayia, ya kan? Lai lamak ati urang tu jo awak. Awak ndak ado mandatanginyo lai. Putuih silaturahim. Sedangkan di dalam Islam ini menghubungkan silaturahim. Baa mangko urang rantau pulangnyo ari rayo, ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Ndak luponyo jo kampuang, atu sandi tonggak rumah. Iya kan? Satinggi-tinggi malantiang mambubuang ka awang-awang, raoknyo ka tanah juo. Kok lah abih dahan jo rantiang, dikubak di kulik batang, tareh panguba naknyo nyato. Maka nyatalah bagi kita bahwa kita yang berhasil di rantau itu berasal dari kampuang. Baa mangko urang Minang ko parantau, Bu, Pak? A sababnyo? Iko ndak ado hadisnyo ko doh. Kalau kecek urang gaek ambo di Baso, urang gaek-gaek, urang parantau ko kan sasudah lahianyo. Tu ado nan lahia sudah tu, a namonyo siko? Kasuanyo dalam rahim tu, ah. Tu kan kalua lo tu. Siko a namonyo tu? Hah? Ah, kalau di Padang kakak anak namonyo. Kalau di Baso pusek. Ya, sababnyo satali jo pusek. Bakarek mamisahannyo. Jadi induak pusek namonyo. Atu babungkuih jo pariuak tanah, basaok jo sabuik, tu banyuik ka batang aia. Ah, itulah urang parantau ko. Nama nan baputa-puta di Malalo ko se. Di a namo siko lai? Padang Laweh, atau puseknyo babandaman di bawah janjang. Ini Bapak Ibu. Ya kan? Tu kecek urang gaek-gaek. Ya kan? Hadisnyo ndak ado tu doh. Carito urang gaek-gaek ko banyak nan aneh-aneh. Ambo tamasuak nan baanyuik an ko dulu mah. Sabab marantau dakek jo dari Baso ka Padang. Dek dapek karajo di PT Semen Padang, ambo ndak baranti-ranti lai. Dalam karajo PT Semen Padang tu lah ambo baraja jadi mubalih. Jadi mubalih ambo ko aneh, Pak. Nan jadi mubalih ko kan anak-anak IAIN. UIN kini namonyo. Anyo jadi garin di musajik kutiko kuliah. Lah acok jo mambimbiang-bimbiang. Ndak tibo katibnyo bisa, kan baitu. Ambo lah baranak duo baraja. Sekolah memang sekolah agamo lu, tapi ndak pernah kuliah. Pi dek sayang urang, ado jo nan mambuek Drs. Haji Ristawardi. Tapi ndak buliah disabuik nan ambo Doktorandus. Ah tu, dakwah raun sabalik. Ya kan? Ha. Kini lah sampai ka Australia, lah sampai ka Brunei, lah sampai ka Malaysia. Insya Allah ka Japang. Ah, kini di Padang Laweh, Malalo. Alhamdulillah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan dari ibu-ibu dan bapak-bapak mempersilakan saya berceramah di hadapan ini. Ambo mohon maaf yo, Pak, karano ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, kalau ado nan salah-salah beko, rawik sajolah aluih-aluih deh, Pak. Ha, mudah-mudahan kito kasadonyo diredai oleh Allah. Ha. Sajak ari puaso sampai ari rayo, tambah kuliah subuah, tambah mandanga kaji di radio, tambah mandanga kaji Ustaz Samad di YouTube, Adi Hidayat, ya kan? Sadonyo lah buya-buya kito tu. Sampai ari rayo Fitir, kemudian halal bihalal atau silaturahmi ari kini. Lah bara judul pangajian nan kito danga? Ndak taetong mungkin, ah? Ah, kemudian tanyo diri awak, lah bara nan diamalkan? Sabab satiok urang bacurito jo ambo, kalau inyo mancaliak HP, nan nyo curito TikTok sajo ka ambo. Ambo acok mancaliak TikTok, Ustaz, jar. Cubo dangan wirid nan panjang tu, Ristawardi Channel. TikTok tu lah dibajak-bajak urang tu, mah nyo tambah-tambah, tuka-tuka judul tu. Iyo, Pak. Iyo kan? Ha, nyo ambiak se sapotong. Iyo kan? Jan TikTok ka TikTok, jadi tonton Pak Camat. Iyo kan? Ha. Nan tapo tu, nan mangaji 1 jam tu, ha, itu tonton. Ah, caliak saripatinyo. Ah, urang banyak basobok jo ambo itu, ambo tatap nonton TikTok, Ustaz. Iyo kan? Ah, ambo agiah contoh nan TikTok tu saketek, lai bisa, lai buliah. Tapi jan disalahan ambo beko. Bacuritolah ayam ka jawi. Wi, iyo ayam, ceh. Aden bangih naden ka manusia, konyo. Bab itu. Kalau buruak tulisannyo, nyo kecekan tulisannyo di kaki ayam. Kalau nyo tanam bungo busuak, nyo kecekan bungo cek ayam. Kalau rabun sanjo matonyo, nyo kecek rabun-rabun ayam. Antah bara anak den nan nyo goreang tiok ari jo talua den, alamak se nyo mangecek talua sapi je. Ah, itu nan banyak masuakan urang ka TikTok tu. Lai ado kaji ciek jo tu? Indak kan? Ajan itu se nan ditonton. Kan? Ah, jadi, kaji nan panjang tu danga. Kan ni lah rekam di Pak Bas tu. Ah, danga agak ciek judul. Ya kan? Jan TikTok ka TikTok tu se. Snack video, TikTok. Tu lah dibajak urang tu mah, Pak. Lah urang lain tu. Hanyo tuka judulnyo tu. Nyo buek judulnyo takuik di bini ke, macam-macam. Iya kan? Ustaz Karambi ya, bagai. Iya kan? Nyo buek sinan pangajian Ustaz Karambi aja. Ambo ndak ado ngecek ambo Ustaz Karambi ado, cuma ambo bacurito samarasai-marasai awak, marasai jo karambia lai. Ah, itu nan ambo curitoan. Ah, gala tu ka ambo nyo lakekan. Ya kan? Nah. Jadi, sajak ari bulan puaso sampai kini, Lah bara nan taamalkan di awak kaji ko? Iya kan? Ha. Lah bara nan taamalkan? Tanyolah diri awak masiang-masiang. Masih adakah kita yang tidak tegur sapa sampai hari ini? Karena perkara pusaka, perkara harta warisan. Dan masih ada bagi kita, kalau ada saudara kita minta maaf, a nan kecek awak di pagi hari rayo tu, bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam, masuak lo den ka dalam paruik amak den maliek, waang ndak ka den maafkan. Kalau begitu juga pendirian kita di hari ini, belum sampai puasa kita ke derajat takwa. Apolai ka masuak sarugo nanti. Jadi, tidak ada dendam dalam Islam ini. Yang ada maaf. Ya kan? Apa ciri-ciri orang takwa dalam surat Ali Imran? "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Kito uraian ciek dulu deh. Orang-orang yang selalu menafkahkan hartanya di waktu lapang dan di waktu sempit. Kalau urang bawakaf di wakatu lapang, itu bajalan di nan data namonyo, manyauak di nan ado, ndak barek ka dinyo tu. Tapi ketika kita sempit, saat itu dikeluarkan sadakah, infak, wakaf, itu sangat tinggi nilainya. Tadi tasambia dek ibu panitia pelaksana acara awak, baso lokal awak, iyo lokal tadi tu. Asrama, iya kan, itu membutuhkan biaya. A bedanyo dek Pak sadakah jo infak, jo wakaf? Kalau sadakah, ambo sadang basadakah kini ko, walaupun pitih indak kalua. Sadakah dakwah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ka ambo sadakah senyum. Apakah senyum itu sedekah? Iyo. Sia nan mangecek? Nabi. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Nyampang baiko pangurus ko ka mangumpuan infak untuak mambangun asrama. Jan galak se ka kotak tu. Lai tadanga dek Apak tu? Lalu kotak tu dakek awak. Ndak baisinyo, picayolah. Itu bedanyo antaro infak jo sadakah. Ya kan? Perkara ini, Pak, kalau kita mau ini, untuk memotivasi. Ibu-ibu, bapak-bapak, ya kan? Sia nan tahu ibu jo apak minantu Nabi Muhammad? Sia namonyo? Gak duo sajo di. Ali ciek, sia lai? Usman. Samo urang ko atau ndak? Indak. Usman kayo, Pak. Banyak itu duitnya, apa biaya sesudah Ibu Khadijah, ya kan, membantu Islam, tu Usman. Tu banyak sudah tu lai Abdurrahman bin Auf. Jadi Islam ini, pendidikan Islam ndak akan bisa berdiri dengan baik kalau dananya nggak ada. Ya kan? Membutuhkan biaya. Di sinilah dilihat, benarkah kita orang takwa atau takwa oplosan? Atau abal-abal. Ya kan? Usman bin Affan tu minantu Nabi, kayo. Ali bin Abi Thalib minantu Nabi, miskin. Untuk apa bagi Allah itu diciptakan itu? Kan kehendak Allah tu kan? Supayo awak bisa maniru Nabi. Nabi tu ka Usman baitu jo sayangnyo, ka Ali co itu jo sayangnyo. Kalau urang Minang ko kabanyakan ndak, Pak. Kalau lai kayo minantu, setan palindih je. Kalau lah bansaik, setan bilih je. Hanyo suruah anak minta carai ka minantu tu. Itu pernah ambo tangani kasus tu salamo karajo, Pak. Ya kan? Mangadu istrinyo tu ka kantua. Ambo katuju laki ambo, Pak. Anak ambo lah ampek, nyo suruah carai dek amak ambo. Ya kan? Nah, ini. Coba bayangkan. Ado ndak urang di Malalo ko co itu? Kalau ado, ubahlah parangai sudah mangaji ko lai di. Jan dibeda-bedaan. Ya kan? Semuanya ada kelebihan dan kekurangan. Usman bin Affan tu kayo, banyak mambantu Islam jo pitih. Ali bin Abi Thalib bansaik nan nyo korbankan angoknyo. Kapan? Ketika Nabi akan hijrah ke Madinah. Kecek malaikat Jibril ka Nabi, "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika hazihil lailah." Janganlah engkau tidur di tempat tidur engkau malam ini, karena rumah kita akan dikepung oleh orang Quraisy. "Di ma ambo lalok?" kecek Nabi ka Jibril. "Tuka tampek lalok jo Ali. Ali di tampek tidur engkau, engkau di tampek tidur Ali, salimuik jan dituka." Kalau didobrak pintu oleh orang Quraisy, dia masuk ke dalam, pasti dia menuju tempat tidurmu. Yang ada di sana Ali. Anyo catuak dari lua jo kapak tu, engkau salamat lari kalua. Ali nan korban, cek malaikat Jibril. Ah, kalau awak Ali, bah. Ali tu aja jaweknyo. "Ali, mau ndak engkau bantu saya?" "Apa itu, ya Rasulullah?" "Nanti malam kalau orang Quraisy menggedor pintu kita, engkau tidur di tempat tidur saya, saya tempat tidur engkau." Ya kan? Ah, kutiko nyo ka tampek tidur ambo, pasti tampek tidur ambo nan nyo cari. Ambo lari kalua. Ya kan? Tu usaha tu, Pak. Kalau Allah ka bisa para jamaah, awak ndak harus bausaha, kan bisa sajo punahan urang kapia ko dek Allah ko. Tapi Allah ndak begitu. Kita butuh perjuangan. Perjuangan membutuhkan pengorbanan. Tiada kemenangan tanpa pengorbanan. Ah, kecek Ali, "Saya mau, ya Rasulullah." Andaikan Ali bersimbah darah, dipisahkan kepala saya dengan leher, ya Rasulullah, darah saya akan bicara nanti di hari mahsyar bahwa Ali bin Thalib syahid dalam membantu perjalanan Rasulullah. Ndak tunggang jarajaknyo, Pak. Iyo tunggang jarajaknyo. Atau Ali bin Abi Thalib. Bara umuanyo begitu tu? Mudo. Mudo baru. Jadi Ali tu lo kalabihannyo. Kalau ibaraik jari nyo kalingkiang tu. Ya kan? Bisa pancukia ciek iduang, ciek gigi, ciek mato, sagalo macam. Lincah. Kalau di Minang namonyo bujang salamat. Lincah Ali. Ah, kini nan ka ambo curitoan problem Ali ko. Lai ndak, Pak? Ambo ulang sakali lai, jan lalok ndak? Tu ado nan lah bitu-bitu, lah 5 watt lampunyo. Manga siang ari ko lalok? Kok ka lalok, jak lah di rumah tadi. Jan lalok ndak? Jadi Ali ko miskin. Dapek lo bini sakik. Ndak makan-makan lai. Tubuah awak dari apo? Dari materi. Materinyo tanah, diagiah saketek-saketek dek Allah, aia, angin, aia, angin, alai, api. Jadi dalam diri awak ko ado jo unsur iblis, Pak. Kalau iblis, api se sadonyo tu, ndak ado toleransi di iblis tu. Kalau manusia, itu dua jalan. Bisa jalan sesat, bisa jalan benar. Karena ada angin dan tanah serta air yang mengimbangi di dalam dirinya. Tu kadang-kadang awak sadang berang. Deh, manyasa den tadi, ya. Lansuang pai baruduak, kemudian salat sunat. Atau manusia, Pak. Kalau iblis, ndak, berang panjang tu. Jadi, ado kalau urang berang panjang tu, Pak. Ka anak-anaknyo ariak-ariak se musajik, ah, tu lah jadi ibilih urang tu. Anak-anak tu ndak buliah diariak-ariak di musajik tu, Pak. Ambo sangaik nakal jadi anak-anak. Sampai urang nan biso muncuang tu, ko anak ko, ko jadi kapalo urang maliang tu. Ndak segeh parangainyo tu. Kiro ambo jadi ustad. Jadi anak tu diarahan elok. Ni kalau ado pangurus musajik nan pamberang ka anak-anak, ubahlah parangai lai. Jangan. Lah gadang inyo nan ka jadi bupati tu, ka jadi wakil bupati, ka jadi anggota DPR. Nan awak ko masuak tanah lai ka mah. Ya kan? Inyo nan ka mambatuan nagari ko ka depan. Jangan dimarahi, tapi diarahkan. Ya kan? Ambo kalau diundang di guru SD, Pak, kan ado lo memperingati Hari Besar Islam di SD, kan? Kutiko kapalo sakolah ko maagiah sambutan, ya kan? Ndak tantu nan ka nyo kecek kapalo sakolah ko, anak-anak tu heboh se bagaluik. Iyo, Pak. Heboh se. Ah, kadang-kadang aniang se kapalo tu. Ndak ngeceknyo. Tibo ambo bacaramah ko, ambo cari curito nan suko anak-anak nyo lah itu sajo. Apo ustad baco, mangko bisa nyo aniang? Samo jo ibu-ibu kini ko kan mangango se mandanga curito. Kalau ambo ndak masuak kaji ibu ko, ibu lamo taotam. Iyo ndak? Atunyo. Kan? Itu nan maagiah Allah ndak kalihean ambo tu, Allah magiah itu ka ambo. Iya kan? Ha. Bu, sia nan lah pernah Ustaz ceramahi? Kalau buat bupati nan paliang tuo ambo ceramahi, tuo dari ambo, Mas Riyadi Martunus. Tu tuo dari ambo saketek tu. Aristo Munandar. Ismu Nazif. Samaso Bupati Agam Nur Syafi'i, alah ceramahan. Kalau rektor, sabuiklah rektornyo. Inyo duduak di bawah, ambo ceramah di ateh. Sabuiklah rektornyo. Rektor ah. Ya kan? Ah, itu paragiah Allah ka ambo. Ya kan? Nah, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan, jadi Ali ko amuahnyo lalok manggantian tampek lalok Nabi. Tabunuahnyo? Indak, Pak. Rupo urang Quraisy ko gadang sarawa lo, Pak. Indak talok dinyo mandobrak pintu Nabi tu doh. Nyo maintai di lua se, pitu ah, pakai padang ciek sorang. Ah, Jibril tibo lai, "Muhammad, kita berangkat." Tu urang Quraisy nan manjago di lua tu, Pak, ah. Ya kan? Kito baco surek Yasin. Ada ulama mengatakan surek Yasin tu turun malam tu. Ado surek Yasin ko lah turun, tapi diulang mambaco dek Nabi jo Jibril. Nabi jo Jibril mambaco surek Yasin, Pak. Ayatnyo ayat 9 sajo. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Kalua Nabi lai. Baitu urang tu sadono macik padang tu ndak batanago. Ndak ado sadar. Hanyo agiah lo dek Nabi kaniangnyo kasiak. Sanang sakalian yo, ambo ka pai ka Madinah. Tapukau. Jadi awak kalau takapuang nanti, kok ado suatu saat, awak urang Islam ko takapuang dek musuah memperjuangkan agama Allah, baca surat Yasin ayat 9. Pi takapuang rumah jando salak tigo je tu lai baco. Ya kan? Awak babini pi parabo saketek batangka, carai. Lah dipaelok lo di mintuo baliak. 2 bulan lo sudah tu, carai. Kalau sampai tigo kali, bah. Ndak buliah baliak lai. Ah, jando ko nyo bae babadak rancak-rancak. Nyo agiah mukonyo badak apon, katiaknyo Rexona. Ya kan? Nyo pakai minyak baju, parfum kasturi, walaupun itu kantau. Iya kan? Hanyo bituan awak di pasa. Nan jando ko iyo tambah rancak nampak. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Ko indak eleh apak dinyo ko je. Jadi, kalau bacakak laki bini ko turun sak ka laman lo. Duduak lapau minum kopi saraguak. Iya kan? Ha, ko indak salat sunat, beko nyo lah elok lo baliak tu mah. Picayolah, Pak, jo ambo, ambo lah mancubo. Iya kan? Ai, indak pakaro nan apo, nah tu talambek pulang mangaji se, Ustaz. Balambek no udah pulang. Duo kali mangaji. Bang, ko indak ditelepon ka ambo. Ha. Udah ko laki den. Tu manjawek awak lai, nyo dindin di lakang tu. Tu bini ustaz mah. Rohnyo ka mandanga ko, ah. Iya kan? Ah, ambo aniang sajo ndak malawan ambo doh. Iya kan? Beko mungkin lah suruik aponyo tu. Sakik atinyo tu. Sore-sore sudah mandi, nyo datang dari lakang. Nyo bawa minyak GPU tu. Dah. Caliak pungguang dah, dah. Lain dak ijau dah. Ah, nyo uruik jo minyak GPU. Ambo bukak singlet ambo. Ya kan? Apo kau mandandam ambo ka inyo? Ndak, ambo baputa sajo, ambo cium kaniang. Sampai anak limo. Ba ka malawannyo, nyo anak mamak. Susah. Dilulua paruik manulak. Dimutaha raso ndak mungkin. Karano anak, jadi nan makawin bako anak pisang ko hati-hatilah. Ya kan? Hati-hatilah. Jan bacakak. Ba mangko galak, Ibu? Ah, tarasonyo curito ambo tu. Tapi maknai isinyo dih. Jan galak ka galak. Ha, tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang saya muliakan. Jadi, nan sakik di ambo, sakik-sakik sado dah. Bibia ko lah masiak, Fatimah. Ah, nan ka lamak, Diak. Buah kurma mudo, Bang. Pailah ali. Ibu-ibu kalau sakik, lai nyo tanyo di suami udah tu. Lai. Kecek se lah lai, kok indak kan. Buliah apak-apak ko yang malu lo. Harusnyo baitu, Pak. Harusnyo baitu. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ditanyo istri awak tu. Nah. Karano tubuah awak tubuah materi, ubeknyo materi pulo. Kalau awak dapek damam malaria dulu, pelkina ubeknyo. Pelkina tu batang kina, tumbuahnyo di tanah. Paruik awak lapa, makanan awak bareh ditanak jadi nasi. Padi tumbuah. Jadi yang materi ini makanannya materi. Tapi kalau rohani dari sisi Allah, tu ndak bisa diagiah makan jo materi. Maka banyak baca Quran, banyak berkomunikasi dengan Allah, banyak zikir. Itu obat rohani. Iya kan? Anyo cari di ali, di dalam kampuang tu, indak ado kurma mudo nan babuah. Cari ka pasa, ciek lo dapeknyo. Ka mangaluaan dompet untuak pambayia balinyo sarial, kiro karatu namo se ado dalam dompet ko. Ado pitih salai jo. Ah, kan bansaik nanyo tu. Iya kan? Pulang. Lai dapek dah, lai. Pitih pambayia ndak ado. Pitih adinda ado? Ndak ado doh, Bang. Tapi jualah kain ko aja. Ambo taragak na jo kurma mudo tu. Ah, kain ko nan mambalian Rasulullah. Dijua dek Ali ka Pasa Loak. Kalau di Bukiktinggi, Pasa Lereng tu. Kini lah banyak kini urang manjua kain bekas tu. Banyak lo urang suko mambali tu jaket-jaket rancak tu kan. Bapak Ibu, lah sudah dijua kain, taruih ka kadai buah-buahan tadi. Lah dibawo buah-buahan ko pulang. Lah basio-sio ketek Ali ko. Lah dapek kandak urang rumah. Tapi 250 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek tasungkua di jalan batuak darah. Nan kalua dari muluiknyo tu darah jo nanah, baunyo busuak. "Nak, bantu apak, Nak. Banyak urang nan lalu kamari tadi. Dek ambo busuak ko ndak amuah urang mambantu doh." Ali ni urang taat, Bu. Nyo duduakan apak tu, nyo lap darah nan busuak-busuak tu, ndak mutah gai nyo doh. Nyo tanyo, "Sakik apak, Pak?" "Ambo lah sakik paru-paru manahun." "Lai barubek, Apak?" "Jo a ka baubek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo bansaik samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah." Cubolah apak ukua bulu kaki apak tu tiok taun, tu ka itu sapanjang tu. Ya kan? "Lai baubek apak, Pak?" "Ndak ado." "Tungko laruik na panyakik ambo." "Makan, Pak." "Lah sapakan ndak makan." "A nan ka lamak, Pak?" "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado dek Ali? Lai. Nampak dek urang gaek tu mungkin. "Ya Allah, istri saya sakit di rumah, tapi dia masih muda. Orang tua ini sakit, dia sudah usia lanjut, ndak ada yang akan membantunya. Saya potong buah ini, ya Allah, saya berikan karena Engkau kepada orang sakit ini. Sepotong untuk istri saya." Nyo karek, nyo agiahan ka gaek tu. Begitu dimakan oleh orang tua tadi setelah membaca bismillah, dampaknyo ndak tangguang-tangguang doh, Pak. Lah baproses buah tu dalam paruiknyo, ndak ado batuak darah lai. Talok duduak dinyo. "Tarimo kasih yo, Nak, pucuak kawa, pucuak sampelo, lah masuak nan tawa, lah kalua nan biso." Alhamdulillah. "Lai ndak baa lai, Pak? Lai bisa Apak bajalan?" "Insya Allah," kecek gaek tu. "Ambo pulang lo yo, Pak. Istri ambo sakik lo," kecek Ali. "Pulanglah, Nak. Tapi supayo kuaik na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Ah, kalau awak Ali, bah. Mati se lah gaek lai. Iko bini den sakik lo di rumah, iko nan taragak ko kain bajua tadi mah. Ya Allah. Orang tua ini perlu dibantu. Walaupun kami sekarang dengan istri kami miskin, Engkau kaya, ya Allah. Cash flow Engkau tidak akan pernah berkurang. Saya yakin, ya Allah, saya berikan buah ini kepada orang tua yang sakit ini. Saya yakin Engkau akan mengganti. Tapi salaku manusia, Pak, lah nyo agiah buah tu, urang gaek tu lari, Pak, cigin se nyo lari lai. Jan caliak ka lakang. Ali berdoa, "Ya Allah, terima kasih ya Allah, syukran ya Allah, Engkau telah menyembuhkan orang tua ini. Tapi yang akan saya bawa pulang nggak ada lagi." Untuang se bininyo anak Rasulullah, kok urang malalo nyo. Ya kan? Antah keceknyo ka lakinyo. Lah jaleh kain den nan jua tu ndak ado nan bawa pulang. Ini, ya kan? Ah, taruih Ali pulang. Tapi tibo di laman, Ali ko taheran. Dengan membaca alham, dia terheran, tapi lidahnya langsung membaca alhamdulillah. Istrinyo ko lah senyum manih, lah bajilbab rancak sarupo ibu-ibu ko. Lah duduak di ateh kurisi. "Bang, siko capek, Bang. Ambo bangga dapek suami sarupo abang." Urang tuo nan batuak darah tu kecek ayah. Ayah tu sia? Rasulullah. Itu malaikat mauji abang. Nyo ndak manusia tu doh, kiro abang lulus diuji Allah. Ah, itu iman Ali tu, Pak. Jadi kalau ado urang minta-minta, jan ndak diagiah sajo, Pak. Tapi kalau banyak nah sapanjang jalan, tiok nyo stop, wah, ayo ciek-ciek sajo lah agiah. Ya kan? Nyo ko manjek batang pinang nyo. Itu lo sadakah nan ka diagiah, kan? Manjek batang pinang tu pembodohan tu mah. Dari bulan do. Kan? Ambo kalau itu, ya ndak mau nyumbang lah, Pak. Ya kan? Ha. Kadang-kadang malaikat manyamar jadi urang gaek, kan? Awak ndak mau magiah. Kan rugi tu. Ha. "Bang, nyo kan lari dari abang tadi?" "Iyo." "Kama nyo?" "Nyo ka rumah awak, Bang. Nyo agiah ambo ubek." "Ah, ubeknyo?" "Kurma mudo." Rupo itu ubeknyo, Pak. "Alhamdulillah, Bang, sarupo nan abang liek kini ko, ambo lah sehat." Iya kan? "Bang, gaek tu, malaikat tu manitipkan ado untuak abang." "Apo tu, Diak?" "Tu babungkuih jo sapu tangan di ateh meja," ceh. "A isinyo, Diak?" "Ndak ambo caliak doh," ceh. "Bang, kok ndak dicaliak?" "Katonyo untuak abang, ndak berhak ambo mancaliak," ceh. Kok bini urang malalo, lah nyo kakeh taruih. Lah nyo kakeh taruih malakik suaminyo pulang. A isinyo ko. Nyo ingin tahu. Yo, samo ambo mangaji siko. Kalau di Padang Panjang, bini urang Padang Panjang. Kalau indak ado, ya, Bu. Ndak pangajuik-ngajuik ibu nan lalok. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, nyo caliak dek Ali kiro 10 buah kurma mudo. Di bawah tu ado lo surek, "Ali, ada lagi upah untuk engkau. Di bawah pohon kayu di sana ada kuda betina yang sangat cantik. Kalau engkau ingin berternak kuda, akan saya mohonkan kepada Allah, kuda ini beranak 10 kali setahun." Bisa ndak? Bisa, kalau Allah bakandak. Kalau kudo baranak 10 kali setahun, kan ndak baa tu. Capek pitih awak kambang. Tapi kok bini sansaro awak ni. Tapi kalau ingin engkau tidak beternak, engkau ingin menjual, engkau tawarkan 100 dinar. Orang akan beli 1.000 dinar. Kalau engkau tawarkan 1.000 dinar, orang akan beli 10.000. Rupo Ali ko ndak tamak nah doh, Pak. 100 dinar se nyo tawar. Nyo bali dek urang tu 1.000 dinar. Nyo kecek ka Rasulullah. Itu inyo sado tu mah. Urang gaek batuak darah tu malaikat. Nan maubek bini engkau malaikat. Nan maningga 10 buah kurma inyo. Nan mamauik kudo sinan inyo. Nan mambali baliak ka engkau inyo. Sampai Nabi mengatakan, "Andaikan ada nabi setelah saya." Ikolah terselipnyo urang Syiah mengingkari khalifah nan tigo. Kecek Nabi tu nyo jadian bahan, bahwa Ali tu nabi. Khalifah nan tigo kan nyo duton dek Syiah ko. Iya kan? Ah, jadi Nabi memang pernah berkata begitu. Andaikan ada, andaikan. Tapi Nabi nggak ada sesudah Nabi. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Nabi Muhammad tu nabi yang terakhir. Jadi luar biasa iman Ali tu. Kalau materi ndak ado dinyo doh. Tapi dia mau mengorbankan nyawa. Kini batanyo ambo, awak ka mambuek asrama. Yo, Bu, ma Ibu panitia tadi. Ha. Ado ndak urang Malalo ko nan sabansek itu ari kini? Ha? Kalau indak, kalualah pitih lah, jan mangangak-ngangak nyo. Ini bapak-bapak ni. Ini kalualah pitih lah. Yo, kok beko, kok bilo lah. Ya kan? Mungkin ado di ibu ko nomor rekening bagai. Ha. Kita lanjutkan, itu ciri orang takwa pertama, yang menafkahkan hartanya di waktu lapang dan sempit. Yang kedua apa? Wal kaziminal ghaiz. Yang sanggup mengendalikan marah. Marah tu paralu dalam diri, paralu supayo urang ndak basalantiangan jo awak. Iya kan? Tapi sabar lebih berguna lagi. Innallaha ma'as. Jadi kalau ado urang maniayo awak, Pak, jan baniaik untuak mambaleh. Biasolah Allah mambalehan, kalau Allah mau, kalau ndak, ndak baa juo. Kita tidak usah dendam kepada orang itu. Wal afina anin nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilempari jo batu, tibo Jibril. "Ambo ampok lo urang Taif ko jo bukik, ba Rasulullah." Kato Nabi, "Ambo iyo ka mintak bantu ka engkau, tapi ndak maniayo urang ko doh." "Manga?" "Ambo baco doa, tolong aminan." Ya kan? Diaminkanlah doa Jibril, doa Nabi oleh Jibril. Apa doa Nabi ketika itu? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Tolong tunjuki kaum saya ini, ya Allah. Mereka berbuat begini kepada saya bukan benci, tapi karena belum tahu ajaran saya. Acu itu Nabi itu pemaafnya. Di kok ado urang maniayo awak salamo ko, jan baniaik mambaleh. Maafkan sajolah. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kito pado siang kini. Kalau ado nan salah tu dari ambo sadonyo, Pak Wakil Bupati, Pak Anggota DPR. Ya kan? Nan bana dari Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Itu Allah tu ndak ado salah. Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. Itu sifat Rasulullah. Jadi kita semuanya pasti ada bersalah. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, mamaguik dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ambo mohon maaf ka apak-apak, ibu-ibu. Jadi, maaf ambo tu, ah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Nasrum minallahi wa fathun qarib. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.